Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Selamat sore, selamat berjumpa lagi bersama channel YouTube saya Reva Photopis ya teman-teman. Pada kesempatan sore ini saya berada di bawah kolong jembatan ya teman-teman. Tepatnya di sini daerah ini ya, Cipondo apa ya? Ini yang tempat kemarin ya, yang ramai banget para bocil-bocil menunggu telolet basuri ya teman-teman. Ya di sini sempat ramai lagi ini ya teman-teman ya. Kita coba hunting di sini ya. Ini sudah ramai ya bocil-bocilnya. Dan kemarin kan sempat dilarang ya di sini sama Bapak polisi ya. Nah sekarang ramai lagi ini teman-teman para bocil-bocilnya ya. Ada yang di atas juga ya. No. Oke, ikutin terus video saya ya. Kira-kira nanti ada bis apa saja yang akan melintas di sini ya. Di sini udah ditunggu sama bocil-bocilnya ya. Nah udah banyak banget. Ramai lagi ya. Mudah-mudahan nggak ada polisi. Ada kereta lewat teman-teman. Ini pas posisi di bawah kolong jembatan ya. Ini ada yang masuk dari PO Agramas. Dan di belakang juga banyak no ya. PO Salah juga ya. Tuh, Salah ada 2 unit. Wah, tuh keren-keren tuh. Tuh satu lagi loh, keren tuh lampunya tuh. Ada yang masuk kembali Agramas AM40 ya teman-teman. Ramai banget ya tuh bocil-bocilnya loh, seperti kemarin ya. Oh di sana juga banyak nih. Ada yang di atas juga ya teman-teman. Tuh kereta lewat. Akan ada yang melintas lagi ya. Oh masih dari Agramas. Ini Maestro. Wah ini keren ya. Ayo telolet. MP pariwisata ya teman-teman. Tempat viral kembali ramai lagi lur. Woi, kolong jembatan Poris. Oh ada murni. Tuh bocil-bocilnya banyak banget nih. No nyampe ke sono no. Udah ramai lagi lur. Karena ada yang melintas lagi ya. Ada PBB Permata nih ya. Melintas lagi dari Sudiro Tungajaya Delila teman-teman. Tronton ya.
Masuk kembali Agramas Lentera ini teman-teman. AM37 ya tuh. Bocil ya teman-teman. Palala teman-teman. Teloletnya ya. Asik. Rosin. Tim Wonosobo. Akan masuk. Waduh. Aduh, di prank. Akan ada yang melintas kembali. Epastar teman-teman. Itu ada 168 loh. Itu teloletnya tuh. Ini Epastar ya teman-teman. Di susul belakang ada Gumarang Jaya. Tim-tim Sumateraan. ANS. Tim Padang. Sepi. Oke teman-teman, ada yang melintas lagi, ini ada Agramas.